Бүгүн театр аан дойдутааҕы күнэ бэлиэ күнү көрсө кулун тутар 22 күнүттэн 27-гэр диэри Хампа күөх кытылым диэн республикатааҕы фестивал ахсыс төгүлүн ыытылынна. Маннык тэрээһин икки сылга биирдэ ыытыллар. Оттон быйылгы фестивальга тоҕус театр бастыҥ спектаклынан кыттан дьүүллүүр сүбэ 12 номинациянан кыайыылааҕы талла. Бары спектакльлэр таһымнара наһаа үрдүк уонна булаҕынан режиссер, актер эрэ буолбата, худуоһунньуктар үлэлэрэ наһаа үчүгэй. Бу фестивальга хаамай жюри сөбүлээбитэ диэн теманы талан ылыы диэн буолар. Онон дьүүллүүр сүбэ быһаарыытынан «Маленький принц» спектаклга сүрүн оруолу оонньообут бэһис кылаас үөрэнээччитэ Руслан Коряковка анал бириис туттарылынна. Бастыҥ дьахтар оруола анал аат Изабелла Николаеваҕа уонна Майя Слепцоваҕа иҥэрилиннэ. Бастыҥ эр киһи оруола номинация Дмитрий Юрченкоҕа ананна. Бастыҥ режиссерунан Сергей Потапов буолла. Оттон фестивал кыайыылааҕынан сүүһүн туолбут эмээхсин ырыата спектакль туруорбут Ньурба драматическай театра ааттанна.